بسم الله الرحمن الرحیم. سټوډنټس نن موږ د NMDCAT Past Papers شروع کوو او ان شاء الله چې څومره پاسبل پیپرز دي زه سال کوم دا د هغې لیکچر نمبر 1 دی. د کیمیو د KPK د پاره چې کوم MDCAT ټیسټ 2024 او کوډ A دا باقي کوډ چې کوم دي کوډ B کوډ C کوډ D دا ټول یو شان دي خو صرف کوېسچن نمبرز چینج دي. مطلب دلته دا کوېسچن 123 نمبر دی نو هغه ځای کې به 135 وي 136 and so on. The physics proportion کې لاولنی نمبر کوېسچن دی where a car is moving in a circular path at a constant speed. په یو circular path کې په یو constant speed روان دی which provides the necessary centripetal force to keep the car moving in the circular path. خو یو موټر دی چې په circular path کې روان دی. ټیک شو؟ نو چې کله دا په circular path کې روان دی نو موستلی د ټایرز د فرکشن نه یا د روډ هغه بینک کارو چې ورته موږ وایو هغه بیسیکلی د کمپیل کوي چې د سنټریپیټل فورس پرووایډ کوي د په سرکل کې وساتي. نو د کار انرشیل ریزिस्टेंस نه دا خو نه دی انرشیا خو به بهر وباسي. The car's mass pulling it towards the center the car mass away from the circle. The engine power pushing the car forward خبره نه د خبره د سرکل ته د دن نه راوستو ده. نو the friction between the tires and the road, yes that is the correct option چې دا D نمبر option پکې correct ده. 124 number question دی which of the following pairs correctly matches the physical quantity with its unit. The energy unit Newton دی غلط, the force unit joule دی غلط, the power unit watt دی په دې به سوچ کوو او د velocity unit meter per second square دی دا غلط شو. نو correct option زموږ سره راغی C. 125 question دی dash is the natural tendency of an object to remain at rest or uniform motion with a constant velocity. دا خو موږ سره ډایرکټ د inertia definition دی دا خو جو inertia شوخه. 126 question دی a car in motion hits and get crashed into a tree. دا زموږ سره فار ایگزامپل دا به واخلو چې یو ونه ده ټیک شو یو موټر راغی او دی هټ کو ټیک شو او کریش شو پکې. what is not conserved کم شی conserved نه دی. kinetic energy alone یو خبره, momentum alone momentum په هر کیس کې conserved دی. momentum and kinetic energy نو دا هم نشي کېدی دا هم نشي کېدی ځکه چې momentum پکې راغی. neither kinetic energy nor momentum دا دواړه نشي کېدی. نو په دې کې د ټولو بیسټ سټیټمنټ دی kinetic energy alone. kinetic energy conserve نشو ولې ګاډی راغی ودرېدو چې ودرېدو نو initially kinetic energy و فاینل د دې kinetic energy نشته. زموږ سره به دې کې correct option A راغی. 127 دی the vertical and the horizontal component of projectile motion are. The vertical and horizontal component of projectile motion are correlated to each other. دا related نه دي سیوا او کم کېدی شي. depend on each other بالکل په یو بل ډیپند نه کوي. یو به 0 شي بل به قشانتي کانسټنټ وي x خو همیشه کانسټنټ وي. independent of each other دا خبره باندې به سوچ وکړو او associated with each other نه دام نه دی. نو correct option زموږ سره راغی C. دا په یو بل ډیپند نه کوي. ښه x کمپوننټ یو ټایم کې کانسټنټ دی y 0 شي y کم شي y سیوا شي نو پرابلم. 128 question why a ball is kicked horizontally from the top of 10 meter high cliff with the initial velocity of 15 meter per second. یو ball the initial velocity of 15 meter per second سره kick کو مطلب دلته 15 meter per second ورکړه velocity ورا initial velocity x ده 15 meter per second دلته بم 15 دلته بم 15 دلته بم 15 ټیک شو throughout the motion ودا 15. We after 2 seconds which of the following statement describe. 2 سیکنډه بعد ګوره که تاسو باډي په هر څومره سپیډ ورغورځوئ یو دیزې نه انیشل ویلاسټي 0 شوه واي کمپوننټ یو سیکنډ به بعد به دا راشي 10 میټر پر سیکنډ دویم سیکنډ بعد به راشي 20 میټر پر سیکنډ او ایکس کمپوننټ یې هغه شان دی واي کمپوننټ یې داسې شو. ګوره دا به زه داسې ډرا کوم یو باډي د بره نه ډراپ شو ټیک شو دا به څومره سپیډ باندې وستره په 15 میټر پر سیکنډ دلته به څومره 15 میټر پر سیکنډ دلته به څومره 15 میټر پر سیکنډ. په دې کې وای کمپوننټ سره 0 په دې کې وای کمپوننټ سره 10 په دې کې وای کمپوننټ سره شو 20. دا به ساده فری فار والا رولز دي. x by 15 یا y by 20 دا اپشن پکې وګورئ. زموږ سره اپشن A کریکټ دی چې هوریزونټل کمپوننټ به اقا 15
او vertical component by 20 ښه 2 سکنډه بعد 20 3 سکنډه بعد 30 4 سکنډه بعد 40 and so on. Question number 129 there. 29 question we how does an angle between the force applied and the direction of motion influence the work? With the force and the direction of work, angle between the force applied and the direction of motion her direction of motion ho jo displacement show kara matlab direct danda ta pos kade چې په angle باندې څومره ډیپند کوي. work is constant regardless the angle دا خبره غلطه ده. work خو angle سره چینج کیږي. work is maximum when the angle is 0 دا خبره ټیک ده. work is negative when the angle is 90 دا خبره غلطه ده. negative work په 180 په 90 خو 0 work is 0 when angle is 45 دا خبره هم غلطه ده. ولی 0 په 45 نه په 90 دا خبره هم غلطه نو کریکټ اپشن پکې بی راغی ها. W is equal to Fs cos of 0 degree په cos of 0 باندې force maximum. 130 number there. A nurse is pushing a wheelchair with an 80 kilogram patient sitting on it. یو نرس ته یو wheelchair وړي چې 80 kilogram patient په ناست دی. How much work is done by the patient weight? مطلب کدا موږ wheelchair وکړو چې دا فرض که wheelchair دی ټیک شو په دې باندې یو patient ناست دی نو دا wheelchair د سره باندې دا د displacement او د weight چرته دی downward دی نو دا 90 degree جوړي د weight بالکل ورک نه کوي ها نو دا به سره شي 0 ورک. 131 question there. If a constant force of 10 newtons applied to move an object of 5 meter in the direction of force, what is the word in the sada? F is equal to in the direction जो angle was 0 in the राशि F into S दा खुदा 1 बराबर शो force ते 10 और S ते 5 सब राशि 50 जाओ दा कैसे मुसरा आंसर दे. Question number 132 there. The escape velocity of a body in the gravitational field of Earth depends on the escape velocity of equations u 2gr double escape velocity 2gm divided by r. ठीक शो no angle through which angle بکی बिल्कुल नشته both mass of the body and angle بکی बिल्कुल नشته چې angle دا خو کټ کوي mass of the earth په دې ډیپند کوي mass of the body په mass of body ډیپند نه کوي نو کریکټ اپشن یې سی شو هغه equation دی v is equal to under root 2gm by r نو دا په mass of earth باندې ډیپند کوي ټیک شو. 133 دی. A wheel makes 3 complete revolution. What is the total number of radians through which a point on a wheel has rotated? 3 complete revolution. څومره radians بشي نو 3 complete revolution 1 revolution چې کوم دی 1 revolution دا دی شو 2 پای او دنه په 3 کې ضرب ورکا خبره شي 1 ضربې 1 revolution شو 2 پای 3 ضربې 1 revolution is equal to 3 ضربې 2 پای نو دنه بس جوړ شي 6 پای به جوړ شي خدا قسم سره انسر دی. 134 number question there. For a rigid body that rotates about the fixed axis, the angle swept out by the line passing through a point in the body and intersecting the angle of rotation perpendicularly is called. Guri wado a rigid body rotating about the fixed point. Da yo fixed point dey kana aw da dan yo body rotation ke chapcha pera ठीक शो. The angle swept out by the line passing through the point of axis intersecting the x-axis of rotation da axis of rotation de यो point چې sweep کیږي وې د ته perpendicular دی تا دا تاسو کوي وې دا څه شی دی perpendicular is called دا لار چې دی perpendicular د ته وې دي تاسو وې دي ته اصلیت کې theta وي and theta is angular displacement ٹھیک شو. 135 number there. In rotating the space station to produce artificial gravity weightlessness the artificial gravity, what does the centripetal force do? Centripetal force ही चल के गोरा दायो सैटेलाइट थे ठीक शो पदे की एस्ट्रोनॉट थी और आगा मतलब वेटलेस शू नो तासो सी चलो कई तासो पे हाई स्पीड बांधे दा शटल पदे खपल एक्सेस बांधे ताऊ कई तेरे पे खपल ऐसे ताऊ कई नो दे सेंट्रिपिटल फोर्स दन्ने तरफ तामल कई और दागी रिएक्शन दा एस्ट्रोनॉट नहीं दा बाहर तरफ तो दा दीवालू ना नहीं they becomes attractive. तो दा सेंट्रिपिटल फोर्स असलियत की दा कसाने दीवालونو طرف ته پوش کړل
د دې دا کار وشو لکه بېشکه چې هغه ټورډز انسایډ دی خو انسایډ خو به دې کې څه شته نه نو په دې وجه باندې دا به بهر طرف ته زور کوي نو دې څه وایي هیز نو افیکټ انسایډ د سپیس شپ دا خو غلط دی increases the spaceship rotation centripetal force د پاره دام غلط دی pulls object towards the center ګوره دا دی کوي خو سټیلایټ کې اصلیت کې دا مقصد دی نه د موږ د دې لپاره ورکو چې دی اوی وکي pushes the object towards the wall اصلیت کې الته روټیټ کې ولې ته وی چې دا walls become attractive یا د ځمکې په شان ګریویټي وکینو بېشکه چې دا دنه طرف ته خو دا غي ریاکشن التکار کوي کنه نو اصلیت کې دا شوخه डी نمبر اپشن when the mass of a body moving along a circle becomes half and the radius become double then the centripetal force is برابر mv square by r نوې فورس پس شي دی وی mass becomes half no m by 2 بشي او v square divided by and the distance becomes double دا بشي 2 or 2 2s are نو mv square divided by 4 r نو په ډیویژن کې 4 راغی چې ډیویژن کې 4 راغی it is 1/4 ٹھیک شو 137 دی بده کې 137 number question وای what happens when two waves of the same frequency and amplitude meet ګوره چې same frequency شو کنه نو wavelength به هم same ټیک شو او amplitude هم same دی نو constructive interference به کېږي شور خبره ده یا destructive interference they cancel each other دا نشي کېدی ټیک شو دا په stationary waves کې کېږي ټیک شو او they combine خبرې question کې سوي meet in phase yes phase پکې دی وړوخه لولنې خبره ده سوي same frequency amplitude and phase چې phase یې same شو دی به constructive interference کې نو destructive ولا خبره به ختم شي they combine to form the double amplitude resulting in constructive interference بالکل دا possible دی they produce a wave with zero amplitude نه دا نه دی possible دا خو destructive interference دی او د دې غبل پارت څه شي دی دا دی they produce the wave with the same amplitude بنئ دا به باقاعده ایډ کیږي ٹھیک شو زموږ سره بده کې سی اپشن کریکټ دی ښا زموږ سره نیکسٹ کوېسچن دی 138 which type of waves can be polarized longitudinal wave نه mechanical waves کې دوه اپشن دي sound waves دا خو د سره نه کې transverse waves د کریکټ اپشن ښا په میکانیکل ویوز کې دا راځي مطلب دا 50-50 ټیک دی او دا 100% ټیک دی 139 دی for longitudinal wave the particles of medium oscillate perpendicular vibration په longitude کې نه the particles of medium remain stationary as they not stationary خو په standing waves کې the particle of medium oscillate along the direction of propagation their velocity is enhanced when they travel in vacuum نه زموږ سره longitudinal waves خو په vacuum کې اکثر travel نشي کولی دا cancel this is the correct option او دا هم غلط دی 140 question دی according to the principle of superposition when two or more waves overlap یا superimpose at a point in space the amplitude of the resultant wave at that point is په دغه ټایم به د resultant wave amplitude سره څه چل کیږي always zero غلط چرتم زیرو کېږي نه ضروري خو نه چې زیرو شي انکریز کېدای شي the product of individual wave the product نه خوري دا addition کوي یا subtraction کوي نو دا دوه غلط شو the product of frequency of the frequencies product نه دا addition or subtraction the sum of amplitude yes that is the correct answer sum of amplitude of individual wave خدا خدای definition دی چې کله دوه یا more waves را جمع شي نو the sum of amplitude به برابري مطلب final wave amplitude به the sum of amplitudes برابري 141 سوي the speed of sound in a medium containing ideal gas is not depend on the speed of sound in medium په density بالکل ډیپند کوي چې density سیوا کېږي سپیډ کمیږي په مویسچر باندې ډیپند کوي چې مویسچر سیوا کېږي سپیډ سیوا کېږي په ټمپریچر ډیپند کوي د کریکټ انسر از پریشر باندې ډیپند نه کوي ښه ځکه چې زمونږ هغه ایکویشن داسې جوړیږي ګیما آر ډیوایډډ بای ټي 142 نمبر کوېسچن دی a tuning fork having the angular frequency equal to 440 frequency د لدر کړی ده speed د لدر کړی what's the separation between the compression and the adjacent refraction ګوره
دا د شو کمپریشن، دا د شو ریرفیکشن، دا د شو کمپریشن، دا د شو ریرفیکشن. دې ته موږ ویو لینث وایو، دې ته موږ ویو لینث وایو. خو د ستانه څه تپوس کړي د کمپریشن او ریرفیکشن، دې څه نه هاف ویو لینث تپوس کوي. ښه نو زه بل اول لیمډا از ایکوال ټو وی بای اف وکم. وی څومره دی 340 دی او اف څومره دی 440. د دې نه راځي سره لګبګ 0.77. خو وړو دا مکمل ویو ده، ستا هاف ویو پکار ده. نو ستا آنسر به صحیح 0.77 میټر ډیوایډ بای 2 چې دا دواړه کینسل کړي دا راځي سره 0.34 یا 33 راځي. وړو دا آنسر په دې کې نو دا په ایټا کې ټولو ته کریکټ مارک شوی. ښه دا کوېسچن په ایټا کې غلط و بلکې آپشنز پکې نو کوېسچن ټیک و. ښه کریکټ آنسر در 0.34 دی. 143 نمبر دی. A police car with the siren on, police gaړی دی او siren یې on دی, is moving towards a stationary listener. دی ولاړ سړي پسې را ګاډی را روان دی. How does the listener receives the frequency of the sound emitted by the siren? نو شور خبره چې دا ځای کې ته ولاړې او د پولیس ګاډی لاول دا ځای کې او بیا دې ځای ته راورسېد، بیا نور رانږدې کېږي چې په تا باندې فریکونسي څه کېږي انکریز کېږي. ښه دا خو فارمولې نه علاوه هم تاسو سال کولی شئ. 144 دی. In adiabatic process how does the temperature of a gas change as the volume decrease? adiabatic process دی. په adiabatic process کې د بهر نه هیټ نه راځي او ته وایې چې والیوم د ډیکریز کو ټیک شو، چې شورلی چې والیوم ډیکریز شو، والیوم کم شو، ټمپریچر په وخیږي. ښه نو ټمپریچر ډیکریز دا خبره غلطه ده. ټیک شو. او ټمپریچر انکریزز دا خبره ټیک ده. د ټمپریچر ریمین کانسټنټ نشي کېدی. د ټمپریچر فرست انکریز دن ډیکریز. کریکټ آپشن از دس. 145 دی. ډیورینګ آیسوترمل ایکسپینشن، آیسوترمل کې صحیح ټمپریچر کانسټنټ دی. ښه of ideal gas, which of the following statement is true? Pressure and temperature of a gas increases غلط. The internal energy of a gas increases غلط. ولی چې temperature constant دا به څنګه increase کیږي؟ The temperature of the gas remain constant. Yes, this is true. The work done by the gas is zero. دا هم غلط شو. ها نو C option correct دی. Question number 146 دی. Consider an ideal gas confined to a cylinder with a fixed piston. आइडियल गैस ته سلندر کې په فکس پسټن باندې دی، مطلب والیوم کانسټنټ دی. اون هیټینګ د ګیس آل د هیټ سپلایډ انکریزز. تا ته دا وایي زموږ سره پسټن لګېدلی دی خو پسټن څه دی؟ ټیک شو. ټمپریچر کانسټنټ ټمپریچر نه والیوم کانسټنټ دی چې ته دله څومره هیټ ورکې اب شورلی kinetic energy of molecule they say increases the kinetic energy of molecule. they were molecules kinetic energy सेवा کوي. ولې زموږ سره equation ده چې kinetic energy directly proportional the temperature تا. ټیک شو. زموږ سره په 146 کې A answer ده. question number 147 ده. what is the increase in force between the charges if the separation between them is decreased by Coulomb's law ده. पिन करना के पड़ो यो मिनट. F is equal to KQ1 Q2 by R square. गोरा दे distance decrease by 50%. 50% मतलब दे half. ठीक शो. नो F is equal to KQ1 Q2 divided by R by 2 whole square. और दा बजूड़ शी KQ1 Q2 divided by R square by 4 और 4 ची बरा राशि नो 4 times force बशी खा नो दा बसी शी becomes 4 times. ठीक शो. 148 number there. According to Coulomb's law, what happens to the electrostatic force between 2 point charges if the distance between them is double? Look at the distance double ki KQ1 Q2 by R square or the R पर जेब आने 2 वाली के F is equal to KQ1 Q2 divided by 4 R square पर division के 4 रहा है दे मतलब दे the force becomes 1/4. ठीक शो. force पर 1/4 तलाड़ी. Question number 149 there. What does 1 coulomb represent in terms of charge? 1 coulomb per charge के मुक्त से represent कई. The amount of charge transported by the current of 1 ampere the टिक्की देशी. The charge of 1 proton गलत थे. The charge of 1 electron गलत थे. The charge required to create a force of 1 Newton between ना दा हम गलत थे. दा 1 Newton नहीं दा 2 into 10 to power 7 Newton ची जोड़ शी आलाई. नो दा पासाने definition टिक थे आई दा सब बराबर दे Q by T.
Q به څه شي I into T. دا 1 کولم مطلب دی 1 ampere in 1 second. دا لیکلی دی چې د current of 1 ampere in 1 second. نو دی مطلب this is true. 150 number question دی 2 point charges plus 5 coulomb minus 5 coulomb. دو charges دی یو plus 5 دی یو minus 5 دی. Placed point A and B دا په point A او په B باندې پراته دي respectively, which are separated by the distance 2D او منځ کې فاصله ده 2 times D. ٹھیک شو. What is the electric potential at midpoint between د دې په منځ کې به electric potential ځای 0. دا زه بار وایم چې د دې طرف نه پی زور او د دې طرف نه پی زور سیم دی. که دې ځینې ته چارج دلته راوړی او که دې ځینې دلته وړي نو ستا ورک به سیم وي. ورک ډن بای چارج به سیم وي چې ستا potential به 0 وي. ښه 0 is the answer. 151 then, in case of parallel plate capacitor, when the distance between two plates is reduced to half and the area of the plate becomes double, C is equal to A epsilon naught by D. They say we area double ka, ठीक शो, reduced to half and area of the plate is double. Epsilon naught divided by da by half shida badir shidi sazar bukh no 4 times A epsilon naught by D. No da raga 4 times C increases to 4 times. ठीक शो, the answer there. Question 152 the, if the dielectric medium between the plate of a capacitor is removed, what happens to the electric field between the plates? ګوره وړو دا خبره موږ بار کو د dielectrics ته. دا په دې باندې زما ښه ډیټیل لیکچر دی که تاسو وګورئ دې ته پلس رالو دې ته ماینس. په دې کې یو سټرانګ الیکټریک فیلډ جوړ دی فرض کړه 10 نیوټن پر کولم. تا د په منځ کې ډایلکټریک کېښودو نو دا الیکټریک فیلډ کمزوری شي نو دې ته لګېدلې د بیټري نو دا بیټري دله نور چارجز ورکړي او دا فیلډ مضبوط کړي. ټیک شو. مطلب د ډایلکټریک کېښودو سره فیلډ کمزوری شو. اوس چې ته کله ډایلکټریک وباسې نو شور خبره د الیکټریک فیلډ به انکریز کېږي. دا ریورس غونډه کې خبره ده. The electric field becomes 0 غلط. The electric field decreases غلط. The electric field increases yes. دا به increase کېږي. او the electric field remain the same no. نو دا C option یې correct دی. 153 the capacitance of capacitor increases with decrease in. Capacitance of capacitor بس سیوا کېږي with decrease in. نو equation ولی کوي A epsilon naught divided by D. دی with dielectric constant decrease کا نو دې سره خو به دی کم شي. area of the plates دې سره به هم دی کم شي. permittivity هغې سره به هم دی کمیږي. plate separation صحیح دی. ښه د plate separation که دا فرض که زه سیوا کما ټیک شو نو د capacitance نه د capacitance capacitor increases with decrease in او ټیک شو وړو که دا موږ ډیکریز کو کنه دا 2 بر راوخی چې دا به ډبل شي نو د پلیټ په منځ کې فاصله سیوا کولو سره به capacitance انکریز کیږي. نه سوري غلط مې وي. د پلیټ سیپریشن کمولو سره چې دا موږ ډیکریز کو الیکټریک فیلډ به سیوا شي. ولې C is inversely proportional to D. نو که دې موږ ډیکریز کو به سیوا شي. ټیک شو وړو د انسر دی. 154 the IV graph per non-ohmic circuit is always horizontal, linear, perpendicular. دا curve راځي. ښه دا به همیشه curve graph. ټیک شو. ځکه چې دی به سټارټ دی به یا داسې لاړ شي یا به داسې لاړ شي یا به داسې لاړ شي خو دا به سیده لکه ګراف نه وي. 155 دی the temperature coefficient of resistance is defined as the increased resistance per ohm original resistance the alpha delta R divided by R naught delta T. د دې موږ څه لیکو؟ د دې موږ لیکو چې change in resistance per unit original resistance per unit degree. ټیک شو. دا کیلون به پکې نه وایي. ښه ډیګري رایز ان ټمپریچر ټیک دی. یونټ انکریز یونټ سره به ډیګري لیکي. ښه او بل زموږ سره سره راځي به دی کې یونټ ډیګري ډیکریز نه دی انکریز دی او ډیګري ډراپ ان ټمپریچر نه ډیکریز او ډراپ خو نشي کېدی خو دغه پکې زموږ سره کریکټ اپشن شو. ښه فار میټلز د ټمپریچر کوفیشنټ د الفا ویلیو د میټلز لپاره صحیح دا پازیټیو وي او د سیمی کنډکټرز لپاره صحیح د الفا د میټل لپاره پازیټیو سیمی کنډکټر لپاره نیگیټیو. ښه نو د فار میټلز الفا از پازیټیو. ټیک شو. R1 and R2 are respectively the filament bulbs of 100 watt and 200 watt. ګوره دا به تاسو ته ما ویلي زما په لیکچر کې هم شي چې 100 واټ بلب دی او دته 220 د واټ بجلی لګېدلې د 484 اوم ریزسټنس دی. که تاسو د 200 واټ بلب ولګو نو دا به 242 اوم راشي. ټیک شو. نو دې څه وایي designated operated by the same voltage then the power of
power of R1 is equal to 2 times R2 is 2 times power موږ یادو. R1 and R2 connected filament resistance operated by the same voltage. Same voltage شو نو دا خو parallel شو. Then the power of R1 100 watt دی او R2 200 watt دی. د R2 power بس یې وای ښه. R2 is 2 times R1. ٹھیک شو. R2 is 2 times R1. R1 and 2 are the filament resistance. ښه وړو ما الټا ویا سوري په دې کې دا چل دی وړو کنه power is equal to V square by R. دا R دته inverse proportional دی. زه په power پسې لاړم. ګورې وړو دی موږ ته په کوېسچن کې وایي چې 100 واټ بلب ته د هغه resistance R1 دی. 200 واټ بلب ته د هغه resistance R2 دی. ټیک شو. نو دی موږ ته څه وایي 100 watt and 200 negative operator. Then the power of R1 به 100 واټي او R2 به 200 واټي. R1 respect to the filament resistance of 100 watt. په دې کې وړو زه په خپله کنفیوز شوم. دا کوېسچن ما کړی دی 100 پی ډیوایډ بای R. R is equal to V square by 2. نو 220 که بجلی دی زه ورکم او ډیوایډ بای 100 واټ. نو د یو ريزسټنس راغی 484 د چا چې 100 واټ دی. د بل ريزسټنس به راشي 242 د چا چې 200 واټ دی که نه. R1 and R2 same voltage. Then the power of R2 به سیوای وړو د R2 power سیوا دی کنه. ټیک شو. آپشن نمبر 2 is correct. وړو کوېسچن سمپل زه پکې په خپله ګډوډ شوم ښه. 158 نمبر دی. The maximum power transfer theorem states that the maximum power is delivered to the load when. maximum power به کله ډیلیور کیږي. که ستاسو یاد شي کنه دا P is equal to E square by 4 R. که دا پروف تاسو کوئ کنه د دې ایکویشن د سره E square R divided by R minus R plus 4 R into R. منګه په دې ځکه R is equal to R واخلو. چې منګ R is equal to R واخلو نو بیا ته دا ایکویشن پروف شي. The load resistance is half نه. The load resistance is 0 دا بنئ. The load resistance is double دا بنئ. The load resistance is equal. Yes, this is the correct option. R به د R برابرې ښه. 159 the electron volt is the another unit of the energy smallest unit دی ښه. 160 number question there. An electron moving perpendicular to the magnetic field. Which of the following is the correct statement about the electromagnetic force? Electron are moving perpendicular. Ha. The force acting is equal to the electron charge. Da ho bilkul nahi. The force acting is equal to the magnetic field strength. Dam nahi da ho pa velocity selector ki sharte equal kigi. The force is maximum. The zero is. Gora de khabara kai kana yo electron perpendicular dakhil sho. Kala chi de perpendicular dakhil sho ne equation mang liko QVB sine of 90 degree. Au pa sine of 90 da the value maximum. F is equal to QVB. मतलब बद बांधे ब maximum force ही का parallel हो जो minimum force by. For a positive charge Q moving with velocity V, magnetic field of flux B, the force acting on the charged particle is given by F is equal to QV cross B. ठीक शो. 162. Which of the following statement is true about the magnetic field inside a solenoid? Magnetic field inside a solenoid. It's along x-axis of the coil. It is circular around the wire. It is strongest at the end of the solenoid. It is zero. که فرض که زه دا واخلم کنه د دې وایر نه چپ چاپیره دغه شانتي دی د دې وایر نه چپ چاپیره چورلی نو په دې کې زموږ سره بی اپشن کریکټ راشي ښه. 163 there we 1 meter long copper rod is moving at a speed of 20 meter per second in the magnetic field of 0.6 lambda. What's the value of induced EMF? نو دا emotional EMF والا question دی. speed څومره دی 20, B څومره دی 0.6 او L څومره دی 10 ولور که جو 12 وولټ ښه دغه آنسر دی. ټیک شو. question number 164 دی. The inductance of a coil depends on inductance په څه باندې ډیپند کوي؟ په number of turns باندې resistance باندې خو نه کوي ډیپند، type of insulation باندې نه کوي ډیپند، او د voltage applied voltage خو د خپل پیدا کوي inductance او د خپل پیدا کوي. نو دا number of turns شو ښه. ځکه چې زمونږ همیشه لیکو کنه inductance L is equal to U naught N square LA. دا equation زمونږ په دې بوک کې نشته، دا په دې فیډرل کې شته، نو دا په دې number of turns باندې ډیپند کوي.
The direction of induced current is determined by the direction of Ampere's law, Faraday law, Lenz law, Ohm's law. Lenz law हमेशा it always opposite दा हमेशा oppose कई. Lenz law is consistent with Ampere's law, Faraday law of conservation of energy, Ohm's law. दा खो clear the law of conservation of energy. The basic principle behind the operation of transformer, Coulomb's law ना दा खो ना दा. Gas law, Hess law, electromagnetic induction दे बिल्कुल. 168 number there, when PN junction is reversed, is reverse current is of the order gigaamperes ना दा डेर घटते तुमरा नहीं किलो एम्पेयर्स दाम बिल्कुल ना दे मेगा एम्पेयर्स दाम बिल्कुल ना दे दा बिल्कुल माइक्रो एम्पेयर्स की खा रिवर्स बायस करंट होता मंगवा या रिवर्स सैचुरेशन करंट. The momentum of photon is अखोड़ी ब्रॉगली वेवलेंथ lambda is equal to the momentum, lambda is equal to h by p या p is equal to h divided by lambda. ठीक शो दा जमंग सर रहा है. 170 number दे, question number 170. In every instant of time, wavelength associated with the wavelength associated with free falling body, कोरा lambda is equal to h divided by mv दे. नो पर free falling body की speed सिवा कीगी नो वेवलेंथ वैसे कीगी कमीगी ना स्पीड सिवा कीगी नो वेवलेंथ भाई कमीगी खा वेवलेंथ डिक्रीजेस. ठीक शो लेमडा इज इक्वल टू एच बाई एम वी नो स्पीड सिवा कीगी जिसमें मेरे पास फ्री फॉलिंग बॉडी पर कतरा सी वेवलेंथ भाई कमीगी. 171 दे, as per second photoelectric effect experiment, photo effect does not occur if the frequency of incident light is below the threshold frequency, equal to threshold frequency 3 times twice. A option का threshold frequency न कम होने दे बन नो पास electron. 172 दे, if an electron in hydrogen atom jumps from second to first orbit, then the emitted wavelength 1 by lambda is equal to Rydberg constant. Second तराग है 1 दिन बजूर शी r into 1 minus 1 over 4 LCM by واخلي دي بجور شي 4 minus 1 divided by 4 بجور شي 3 by 4 او چې کله لمدا شي 4 divided by 3 into r Rydberg constant. अब زموږ سر راشي A option. ٹھیک شو. 173 the black body is an ideal radiator, मतलब ideal absorber हम देखो ideal emitter हम दे that radiates at r value the equal radiation के हर radiation by equal उबासी जो सुमरे absorption कर exactly द कीमर by उबासी. mass number refers to mass number से तवेले शी the number of nucleons तवेले शी खा lambda is dash constant दा खो आसान दे दा decay constant दे खा. 176 number दे gamma ray camera mostly पदी सीनार की कैंसर डायग्नोसिस माते जैसे डिटेल पता नहीं था हवालते यूज़ की गई. an observed radiation gamma ray camera can observe radiation from dash that are concentrated in the organs. तो दा बेसिकली पे इंसान पहुँचुल की चिकम आइसोटोप्स योदा इन्हें कम इमिशन की गिदे रेट के खा दा ख़ज़म सर करेक्ट आंसर दे. नोड़ो दा ज़मंग सर द 2024 past paper question है इंशाल्लाह नेक्स्ट वापस ही कहूँ.